De Pierre Valdo naquit l'austère semence. Au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. L'Église les rejeta, le chemin devint rude dans les Alpes du Piémont. La foi s'y fit étude, de la Pélice au Cluson, leur âme vaudois prélude à des siècles de fer, de sang et d'inquiétude. La flamme ne s'éteint, tissant un lien discret avec les frères de l'Est, le dessein plus secret. L'international vaudois d'un souffle ardeur et prêt, fraterna dans l'esprit des fiers enfants de ça jamais. De Pierre Valdo naquit l'austère semence. Au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. De France ils accueillirent dans leur versant altier quelques cathares blessés, fuyant les chevaliers, puis les braves camisards, derniers justiciers dans l'ombre des Cévennes, sous de rudes sentiers. L'an 1532, la rencontre décisive à Champforan s'unit leur antique foi captive. À la réforme en marche, l'ardeur progressive, un pacte scellé là de foi commémorative. De Pierre Valdo naquit l'austère semence. Au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. Mais l'ombre s'épaissit, le brasier se rallume. François Ier ordonne, la terreur s'accumule. Cablière et Mérindole, leur sang que l'on exhume, virent mille innocents, l'horreur qui les consume. Puis l'année de l'effroi, 1655, ce furent les Pâques qui souillèrent leur sein des vallées, quand le duc de Savoie en vain tenta d'ôter leur foi par un geste assassin. De Pierre Valdo naquit l'austère semence. Au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. Ils ont payé le prix, pleurant leur fils parti, leur cœur battu saignèrent pour les droits interdits. Ah, leurs larmes de foi ont arrosé la terre, et Lux lucet in tenebris fut leur seule lumière contre la France, l'Italie, contre le fier duché, la fidélité aux vallées. Fut le marché, puis vint l'ultime assaut. Leur peuple arraché, ils virent les départs, le sort déjà craché. De Pierre Valdo naquit l'austère semence. Au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. Les hommes aux galères, le dos sous les courrues de 22 ans de captivité, que David vola élude, les femmes à la tour de Constance. Au froid de solitude, la déportation fut faite de leur lassitude. Mais l'honneur ressurgit, leur foi ne plia point en 1689.
marquant ce point, la glorieuse rentrée enfin de loin en loin. Sous Henri Arnaud reconquis leur coin. De Pierre Valdona qui l'austère semence, au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. Au XIXe siècle, en 48, vint la chance où le ghetto s'ouvrit, brisant leur âpre souffrance. Charles Albert leur donna la précieuse liberté, marquant la fin du ghetto pour l'éternité. Mais de nouveaux combats les virent s'impliquer, car pour l'unité, ils surent tout risquer aux côtés de Garibaldi. Pour la juste Italie, c'est ainsi que mon aïeul partit contre la tyrannie. De Pierre Valdona qui l'austère semence, au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance. Alors, après la guerre, Antoine Volat, l'âme pleine avec Madeleine Barus, quitta l'antique peine pour chercher à Marseille une vie plus sereine, en portant dans mon cœur leur devise souveraine. Lux lucet in tenebris, la lumière dans les ombres, tel est le cri vaudois qui traverse les nombres des ans, des persécutions, des sombres encombres éclairs d'un flambeau, ces mémoires très sombres. De Pierre Valdona qui l'austère semence, au XIIe siècle, en une ère d'errance, la Bible fut leur cri, pourfendant l'ignorance. Lux lucet in tenebris, leur éternelle espérance.